E^se^ken 1260 wuov pin sou nyei zaang naaiv. Yie doqc deix. Lorqc yaangh nyei sic bun cing nqa'haav hingv wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. E^se^ken Sou 40 zaang da'yietv mingh taux 48 zaang 35 yiemc. Nor hoc dauh gorngv, Ziouv dorh E^se^ken mingh Ye^lu^saa^lem. 40 zaang da'yietv yiemc. Yie mbuo zuqc guaatv mingh 25 hnyangx wuov hnyangx, se Ye^lu^saa^lem zuqc baaic waaic nqa'haav 14 hnyangx, bieqc siang-hnyangx saeng-ziepc wuov hnoi, dongh wuov hnoi Ziouv nyei qaqv yiem yie nyei sin. Ninh ziouc dorh yie mingh, da'nyeic yiemc, yiem lorqc yaangh nyei sic Tin-Hungh dorh yie mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung, bun yie yiem norm hlang haic nyei mbong, yiem mbong gu'nguaaic nyei naamh bung maaih nyungc zeiv hnangv norm zingh nor. Da'faam yiemc. Ninh dorh yie mingh wuov, yie buatc laanh mienh mou zeiv hnangv dongh siqv souv jienv laatc nyei gaengh ndaangc, buoz nanv jienv la'maah hlaang caux biaav ndorqc. Da'feix yiemc. Wuov laanh mienh gorngv mbuox yie, Baamh mienh nyei dorn aah! Oix zuqc longc meih nyei m'zing mangc, yaac longc meih nyei m'normh muangx. Longx oix zuqc longc hnyouv mangc yie bun meih buatc nyei yietc zungv. Se weic naaiv yie cingx dorh meih daaih naaiv. Da'faanh meih buatc nyei, nyei, meih oix zuqc gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh nor dauh, Dong bung bieqc laatc gaengh nyei jauv. Da'hmz yiemc. Yie buatc zaangc Tin-Hungh nyei biauv huing nzuonx nyei dorngx maaih laatc weih gormx wuov laanh mienh nanv jienv mborqv nyei ndorqc nyei biaav ndaauv juqv ndorqc, mouz ndorqc lengh yietc buoz-zaangv. Wuov laanh mienh ziouc ndorqc laatc, laatc hoz ndaangc, hoqc ndaangc yietc diuh biaav ndorqc, hlang ndorqc yietc diuh biaav ndorqc. Da'luoqc. Ninh aengx mingh taux huin dong bung wuov dauh laatc gaengh nyei jauv. Ninh faaux tei gu'nguaaic ndorqc gaengh bieqc nyei dorngx, dongh yietc diuh biaav ndorqc ndo. Aengx maaih diuh jauv bieqc gu'nyuoz i bung jauv hlen maaih buo qongx. Souv siouv gaengh mienh nyei dorngx. Mouz qongx ndaauv, qongx ndaauv ndongc yietc diuh biaav-ndorqc, aengx jangv ndorqc yietc diuh biaav-ndorqc. Qongx-qongx nqenx jienv mbu'ndongx kungx nyei dorngx, biaav-ndorqc bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz wuov kang laatc nyei gaengh ndaangc ndongc yietc diuh biaav-ndorqc ndo. Ninh aengx ndorqc cuotv laatc gaengh bieqc gu'nyuoz wuov kang laatc wuov qongx maaih hietc ndorqc. Laatc youh hoz i ndorqc. Laatc gaengh gu'nyuoz wuov qongx nyei gaengh huin mingh mangc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem dong bung nyei laatc gaengh gu'nyuoz i bung zungv fih hnangv nyei. Yietc bung maaih buo qongx siouv gaengh mienh nyei dorngx, qongx qongx fih lomh nyei. Naaiv bung nyei ndiouh caux wuov bung nyei ndiouh yaac fih lomh nyei. Naaiv bung nyei ndiouh caux wuov bung nyei ndiouh yaac fih lomh nyei. Naaiv laanh mienh aengx ndorqc bieqc laatc nyei gaengh ndaangc maaih 10 ndorqc, jangv aengx maaih 13 ndorqc ndaauv. Yiem i bung jauv hlen siouv gaengh mienh nyei qongx, qongx nyei nza'hmien maengx maaih nqenx nyei dorngx yietc ndorqc hlang. Wuov deix qongx yaac fih njietv fih ndau juqv ndorqc, ndaauv juqv ndorqc. Yiem yietc qongx nqa'haav maengx njongc gu'nguaaic taux doix ngaanc wuov qongx nqa'haav maengx njongc gu'nguaaic jangv 25 ndorqc. Se yiem ganh nqa'haav maengx njongc nyei gaengh mingh taux doix-ngaanc wuov bung nqa'haav maengx njongc nyei gaengh. Ninh ndorqc gaengh gu'nyuoz wuov qongx jangv 20 ndorqc. Yiem gaengh gu'nyuoz wuov qongx ga'hlen maaih laatc weih gormx 15 ndorqc. Yiem nza'hmien maengx wuov kang gaengh ndaangc ndorqc mingh taux wuov bung gaengh gu'nyuoz wuov qongx maaih 50 ndorqc. Bieqc laatc gaengh wuov diuh jauv maaih forng-muonh weih jienv congx-congx nyei njouh, maaih forng-muonh gu'nyuoz jangv ga'nyiec hepc. Gaengh gu'nyuoz wuov qongx maaih forng-muonh weih jienv yiem njouh, yaac maaih dauh ndiangx nyei fangx. Norm hoc dauh zaangc Tin-Hungh nyei biauv, laatc gu'nyuoz nyei dorngx. 17 yiemc. Ninh aengx dorh yie bieqc ga'nyiec wuov kang laatc nyei gu'nyuoz maengx. Yiem wuov nqenx jienv benx ziex qongx. Ziex qongx nyei maaih la'bieiv dimc jienv weih gormx laatc. Maaih 30 qongx huin mingh dimc la'bieiv nyei jauv. 18 yiemc. Naaiv deix dimc la'bieiv nyei ndau yaac yiem diuh dauh dauh laatc gaengh nyei jauv. I bung ga'hlen ndaauv nangv fih hnangv nyei. Naaiv se aiv nyei wuov kang dimc la'bieiv nyei dorngx. 19 yiemc. Naaiv laanh mienh yiem aiv wuov dauh laatc gaengh gu'nyuoz maengx ndorqc mingh taux bieqc gu'nyuoz wuov kang laatc nyei gaengh ga'nyiec, maaih 100 ndorqc mingh dong bung caux baqv bung yaac fih hnangv nyei. Mbienv nzuonx bung oc. Baqv bung nyei laatc gaengh. 20. Wuov laanh mienh aengx ndorqc ga'nyiec wuov kang laatc gu'nyuoz maengx huin mingh baqv bung wuov dauh gaengh ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv. 21. Bieqc gaengh ga'hlen yietc bung maaih buo qongx siouv gaengh mienh nyei dorngx ndiouh caux bieqc laatc gaengh wuov qongx caux da'yietv dauh gaengh nyei ciqv cunx fih hnangv nyei ndorqc 50 ndorqc, jangv 20 ndorqc, 25 ndorqc. 22. Forng-muonh caux bieqc laatc gaengh wuov qongx caux diu daaih nyei dauh normh caux huing dong bung gaengh nyei ciqv cunx fih hnangv nyei maaih siec kang tei faaux gu'nguaaic taux bieqc gaengh nyei dorngx yaac maaih gaengh gu'nyuoz wuov qongx. 23. Hnangv huin dong bung nyei gaengh, huin baqv bung nyei gaengh doix ziangx bieqc gu'nyuoz wuov kang laatc nyei gaengh fih hnangv nyei. Yiem naaiv bung gaengh ndorqc mingh taux wuov bung gaengh maaih 100 ndorqc. Norm hoc dauh naamh bung nyei laatc gaengh. 24. Wuov Laanh mienh aengx dorh yie mingh taux naamh bung. Yiem naamh bung yaac maaih dauh gaengh. Ninh ziouc ndorqc ndiouh caux bieqc gaengh gu'nyuoz wuov qongx. Naaiv dauh gaengh ziux caux wuov deix gaengh nyei ciqv cunx fih hnangv nyei. 25. Bieqc naaiv dauh gaengh nyei jauv caux bieqc gaengh gu'nyuoz wuov qongx maaih forng-muonh weih jienv caux wuov deix forng-muonh fih hnangv nyei. Naaiv deix dorngx ndaauv 50 ndorqc, jangv 25 ndorqc. 26. Maaih siec kang tei faaux gu'nguaaic taux wuov dauh gaengh, yaac maaih gaengh gu'nyuoz wuov qongx norm-norm ndiouh diu jienv dauh normh, dauh ndiangx. Yietc bung maaih diuh. 27. Yiem gu'nyuoz wuov kang laatc nyei naamh bung maaih dauh gaengh. Ninh ziouc yiem naaiv dauh gaengh ndorqc taux huin naamh bung wuov dauh gaengh maaih 100 ndorqc. Gu'nyuoz wuov kang laatc naamh bung nyei laatc gaengh. 28. Wuov laanh mienh ndorqc yie yangh, dorh yie yangh naamh bung nyei laatc gaengh bieqc gu'nyuoz wuov kang laatc. Ninh ziouc ndorqc gu'nyuoz naamh bung wuov kang gaengh. Naaiv dauh gaengh caux wuov deix gaengh fih lomh nyei. 29. Ga'hlen wuov deix siouv gaengh mienh nyei qongx caux wuov deix ndiouh caux gaengh gu'nyuoz maengx wuov qongx caux wuov deix ganh dauh laatc gaengh fih lomh nyei, maaih forng-muonh weih gormx gaengh gu'nyuoz wuov qongx, yaac maaih fih hnangv nyei yiem naaiv bung gaengh taux wuov bung gaengh ndaauv 50 ndorqc, jangv 25 ndorqc. 30. Bung-bung yaac maaih yietc qongx, yietc qongx, yietc qongx, qongx, qongx ndaauv 25 ndorqc, jangv 5 ndorqc. 31. Gaengh gu'nyuoz wuov qongx huin mingh ga'nyiec wuov kang laatc ndiouh yaac diu jienv dauh ndiangx yaac maaih hietv kang tei faaux taux gaengh. Norm hoc dauh gorngv, gu'nyuoz wuov kang laatc, dong bung nyei laatc gaengh. 32. Ninh aengx dorh yie mingh gu'nyuoz wuov kang laatc taux dong bung wuov bung, ziouc ndorqc dong bung gaengh buatc wuov dauh, buatc caux wuov deix gaengh fih hnangv nyei. 33. Ga'hlen wuov deix siouv gaengh mienh nyei qongx caux wuov deix ndiouh caux gaengh gu'nyuoz maengx wuov qongx caux wuov deix laatc gaengh fih lomh nyei maaih forng-muonh weih gormx gaengh gu'nyuoz wuov qongx yaac maaih fih hnangv nyei yiem naaiv bung gaengh taux wuov bung gaengh. Ndaauv 50 ndorqc, jangv 25 ndorqc. 34. Gaengh gu'nyuoz wuov qongx huin mingh ga'nyiec wuov kang laatc i bung nyei ndiouh diu jienv daauh nyei ndiangx yaac maaih hietc kang tei faaux taux gaengh. Norm hoc dauh gu'nyuoz wuov kang tei baqv bung nyei gaengh. 35. Ninh aengx dorh yie taux baqv bung nyei gaengh ziouc ndorqc buatc caux wuov deix fih lomh nyei, 36, ga'hlen nyei wuov deix siouv gaengh mienh nyei qongx caux wuov deix ndiouh caux gaengh gu'nyuoz maengx wuov qongx caux wuov deix laatc gaengh fih lomh nyei maaih forng-muonh huing gormx yiem naaiv bung gaengh taux wuov bung gaengh ndaauv 50 ndorqc, jangv 25 ndorqc. 37. Gaengh gu'nyuoz wuov qongx huin mingh ga'nyiec wuov kang laatc i bung ndiouh yaac diu jienv daauh ndiangx yaac maaih hietc kang tei faaux taux gaengh. Liuc leiz fongc horc ziec nyei saeng-kuv nyei dorngx. 38. Yiem gaengh gu'nyuoz wuov qongx nyei ndiouh ga'hlen maaih yietc qongx yaac maaih gaengh bieqc se nziaaux buonc ziec nyei saeng-kuv nyei dorngx. Nzaaux buov ziec nyei saeng-kuv nyei dorngx. 39. Laatc gu'nyuoz, laatc gaengh gu'nyuoz wuov qongx ga'hlen maaih biei norm dieh, yietc bung maaih i norm. Naaiv deix dieh longc daix buov ziec nyei saeng-kuv caux fiqv zuiz nyei saeng-kuv, aengx caux zoux dorngc zuiz fiqv nyei saeng-kuv. 40. Yiem ga'nyiec wuov kang gaengh ndaangc se baqv bung bieqc gaengh nyei dorngx maaih i norm dieh. Laatc gaengh gu'nyuoz wuov bung yaac maaih i norm dieh. 41. Yiem gu'nyuoz yaac maaih biei norm bieqc laatc gaengh wuov qongx ga'nyiec aengx maaih biei norm, maaih hietc norm dieh. Ninh mbuo bangc naaiv deix dieh daix fongc horc ziec nyei saeng-kuv. 42. Weic buov ziec nyei saeng-kuv maaih biei norm dieh benx zuqc daaih nyei la'bieiv. Ndaauv ndorqc bienx, jangv ndorqc bienx hlang yietc ndorqc. Naaiv deix dieh longc an jaa-dorngx weic liuc leiz fongc horc buov ziec nyei saeng-kuv caux ziec weic ganh nyungc jauv nyei ga'naaiv. 43. Aengx maaih ngau yietc buoz-zaangv jangv kuangx jienv huing gormx gu'nyuoz nyei njongc. Naaiv deix dieh se weic an fongc horc ziec nyei saeng-kuv orv. Nor hlo dauh sai mienh nyei gen. 44. Wuov laanh mienh ziouc dorh yie yiem ga'nyiec bieqc gu'nyuoz wuov kang laatc, wuov kang laatc gu'nyuoz maaih i qongx, maaih yietc qongx yiem baqv bung nyei gaengh ga'hlen. Huin mingh naamh bung maaih qongx yiem naamh bung nyei gaengh ga'hlen. Huin mingh baqv bung. 45. Ninh gorngv mbuox yie, Huin naamh bung wuov qongx se bun goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov deix sai mienh. 46. Huin mingh baqv bung wuov deix se bun goux ziec-dorngh nyei sai mienh. Naaiv deix sai mienh se Saa^ndukc nyei zeiv-fun. Kungx naaiv deix Lewi Mienh hnangv haih mingh nitv fatv Ziouv weic fu-sux ninh. 47. Ninh aengx ndorqc laatc gu'nyuoz ndaauv 100 ndorqc, jangv 100 ndorqc, se fei bung fih hnangv nyei ziec-dorngh yaac yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx. Nor hlo dauh gorngv capv cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei dorngx. 48. Ninh aengx dorh yie mingh taux zaangc Tin-Hungh nyei biauv capv cuotv nza'hmien maengx wuov norm dorngx, ndorqc wuov norm dorngx nyei ndiouh. I bung ga'hlen maaih 5 ndorqc. Capv cuotv wuov deix dorngx nyei gaengh jangv 14 ndorqc. I bung gaengh ga'hlen 3 ndorqc. 49. Capv cuotv nyei dorngx ndaauv 20 ndorqc, jangv 11 ndorqc, yaac maaih 10 kang tei faaux. I bung gaengh hlen nyei ndiouh yaac maaih domh ndiouh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih mbuo nyei yaac qaqv laanh mbuo jiex laanh oc.